Duduk aja gerai. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, wabil khusus kepada sahibul majlis, teriring doa mudahan bubuhan sidin panjang umur, sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah, kabul barataan hajat-hajat sidin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, tadi banyak ilmu yang telah kita dapatkan dari beliau. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapat malam hari ini manfaat untuk diri kita, manfaat untuk keluarga kita. Mudah-mudahan bisa ditularkan, bisa disampaikan kepada keluarga kita, dan ilmu ini menjadi penyebab kita selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di dalam penyampaian beliau tadi ada beberapa poin yang ditambahkan oleh ulun hendak nambahi gitu nah. Sidin bakesah versi ini, ulun kesah versi yang lain. Tadi sidin menyambat siapa guru munsyid tadi, guru Syekh Hasan siapa? Syekh Hasan Haffar. Itu ketika Jersidin tadi dibawa ke liang lahat, maka beliau didendangkan syair, bahkan dipukulkan terbang mengiringi pemakamannya beliau. Nah, ini pun dulu pernah terjadi di Indonesia, yaitu terjadi kepada Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf sahib Gresik. Ketika Habib Abu Bakar Gresik itu, beliau itu punya cita-cita ana farhanun biliqaillah. Itu selalu dikatakan beliau, aku nih himung benar mun batamuan Tuhan. Bahasa kita, hendak benar aku nih berdapat Tuhan. Tapi sidin alhamdulillah doanya diijabah Allah. Amun pian ya Allah hendak maulah ulun meninggal dunia, jangan pian cabut roh ulun kecuali umur ulun sama dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka itu diijabah oleh Allah. Habib Abu Bakar Gresik meninggal dunia 17 Dzulhijjah, umur sidin 91 tahun. Persis sama dengan Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, ketika meninggal dunianya itu, salah satu sebelum meninggal dunia, salah satu wasiat sidin, amun aku mati, kaina jenazahku diantar ke kubur, tolong bacakan gosidah Thala al Badru alaina. Jadi sambil ma'arak jenazah mulianya Habib Abu Bakar Gresik, yang mestinya lazimnya kita melihat di Indonesia, orang-orang di TV hijab rajin lah tahu mudah kita alih rajin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahu kan di TV rajin mun di wadah kami ranai ya kadede pang orang nang gerunumeun to rajin ranai ya mbak mau mayat tuh berene ya ada de napa-napa dibaca teman di wadah kami tahom di lok bahu ini kada tahu bang, ada suhan denger bang. Jadi sidin bawa wasiat, amunnya aku aja sidin tolong baca Thala al Badru alaina. Jadi mulai diarak jenazah mulianya beliau sampai ke liang lahat, qasidahnya Thala al Badru alaina min thaniyatil wada' wajib syukru alaina ma da'a lillahi da'. Kenapa maka sidin meminta macam itu? Karena Rasulullah hadir saat pemakamannya beliau. Ya, memang Habib Bakar Gresik kelasnya mencapai Siddiqiyah Kubro. Jadi kada mungkin bisa mencapai itu berdapat Nabi Baikung kecuali menempuh puluhan ribu makam. Ini bukan kelasnya kita, bukan kelasnya kita. Nang kayak jer guru tadeh, ada orang berdoa lo kok hendak minta makom Imam Segap. Awak orang berdoa, orang pada lemen, nggak ada tahu habar napa-napa.
timbul hendak minta makom Imam Segap. Imam Segap itu sidinnya kutub, anak-anaknya kutub semuaan. Abahnya kutub, anaknya kutub, ke bawah cucunya kutub, buyutnya kutub, kutub bin kutub bin kutub bin kutub. Sampai ke kita kutub-kutuban. Itu sidin, makomnya Imam Segap tuh luar biasa. Sampai sidin 30 tahun dalam manakibnya kada pernah guring. Kenapa kata beliau aku kada pernah guring 30 tahun? Kulihat ke sebelah kanan tak lihat sorga, kulihat ke sebelah kiri tak lihat neraka. Kayak apa aku hendak guring? Kayak apa gurulah aja 30 tahun kada guring, kada nembengkak ke mata. Ini jangan dipikirkan ke bubungulan, pikirkan gitu. Ini ilmunya wali. Masuk kepada pembicaraan bab guru tadi nang kisah kudrat iradat Tuhan. Itu iradat Tuhan ada di situ. Tuhan nambah kehendak sidin kada guring napa? Kita kada guring sehari dua hari aja mata nih ketahuan dah. Sidin 30 tahun kawa kada guring. Itu luar biasanya Imam Segap, dipinta oleh orang pedalaman tadi. Minta makom Imam Segap. Ya nah, dibari Tuhan loh. Jar guru tadi cuma langsung mati. Ada sanggup nyandang kawan nih mah. Pangkat kutub kada gegempangan. Ya Allah ya Rabbi. Bisa ya juga lah buhan kakanakan hendak minta jadi wali kutub kau juga. Cuman kalau kau pindah kayak kisah guru tadi, dibari Tuhan jiun langsung. Ya Pak. Berat menyandang wali kutub tuh berat benar. Kadada yang paling lawas jadi wali kutub di muka bumi kecuali Al-Imam Qutbul Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ini yang paling lawas, sudah sisanya setumat-setumat jadi wali kutub karena berat sandangannya. Nah, orang seperti Habib Abu Bakar Gresik tadi mencapai makom seperti itu sehingga waktu pemakamannya pun Rasulullah yang menyambut jenazahnya. Nah, Masya Allah itu terjadi di kita di Indonesia yang dikisahkan guru tadi. Di mana guru? Di Syria. Nah, di Indonesia pun ada terjadi, jadi orang meninggal dunia tapi disyairakan. Nah, dibaca Thala al-Badru alaina. Nah, kita tasarah bahwa siat hendak kayak apa kena juga. Kalau pian hendak mati kena bila aku mati ya taibah lagunya kena lah. Kalau kau hendak tasarah pian ada nama larang cuma menggawi berapa pikir apa jurang malah lain pada orang. Siapa jurang seorang mati ini pindah malah lain. Nah, itu kisah guru tadi Masya Allah lah. Nanti mulun kadingat lagi mana lah ditambahi lagi nah. Ya Allah ya Rabbana. Syukur benar ulun sampai ke sini. Jasidin tadi Rasulullah ada umroh qadha, nah ulun ini hudurul qadha. Jadi hadir ke majelis mengqadha. Nang dahulu ulun datang bubar debuhan pian. Bari maras. Hendak kada nyampaikan ti udah talewati lampu merah mendua buting. Sayangnya julun baik tarusakan naik ke sini. Maka semalam pas benar kayak orang berjanjian. Sidin baju mentereng, ulun baju mentereng juga, warnanya sama pulang. Kayak orang berjanjian. Malam ini kayak berjanjian juga kami. Sidin baju putih, ulun baju putih juga. Cuma di dalam benar ya berwarna. Itu anu model berjanjian kayak itu nah. Sidin membahas kisah An-Nur tadi, ulun nang datang. Ya Nur tuh kan ya tuh pakai harful munada kayak itu nah, huruf panggilan. Jadi ya Nur jar. Bermakna ya munawwir. Wahai orang yang memberi cahaya. Jadi mau orang Bangaran Nur tugasnya memberi penerangan kepada orang lain. Kalau kebetulan Bangaran Nur tapi menebar kegelapan di mana-mana, nah itu berarti gak ada kabul belum. Karena nama itu adalah sebuah doa. Inya kabul capat alhamdulillah, inya kada kabul tunggu wae apa kabulnya. Kayak itu nah. Alhamdulillah apa namanya Abah mengarani ulun Nur. Ya alhamdulillah kawah aja tah. Jadi lampu walaupun kurup kawah aja kayak itu nah tak pakai aja duduk di taweng pahalatan tak pakai aja itu alhamdulillah artinya Abah tuh maulah ngaran kada bebarang dan ini kabul berarti kehendaknya Abah doanya Abah kayak itu nah alhamdulillah. Ada juga pangnang kada kabul ngaran utuh Ramadan sehari di suah puasa ngaran warau utuh Ramadan desuah puasa lalu itu ngarannya kada kabul. Entah maaf lah ini contoh aja bang. Ada juga orang ngaran sabar orangnya penamparan ada juga. Itu berarti kada kabul. Kada kabul ngarannya tuh aturannya sabar tuh kada penamparan lagi ini aduh ya Allah yang ngaran jagin harapan lah doa nama tuh adalah doa.
nya kabul kabul wayah apanya itu urusan Allah taala. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, eh, sekedar tambahan sedikit, kita hidup di dunia ini kada salawasan, dan tentunya kita akan mengalami kematian, dan ketika di hari akhir nanti Allah sudah menegaskan yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti kada berguna lagi harta, kada berguna lagi anak, kecuali orang yang menghadap Allah dengan qalbun salim, hati yang sejahtera, hati yang selamat. Nah, di dalam Asmaul Husna ini pula pengamalan makna assalam. Assalam apabila kita amalkan, insya Allah kita bisa menjadi Abdus Salam. Bukan pian mungkin sudah belajar, karena tadi aja babnya sampai An-Nur, berarti assalam sudah terlewati, cuman sedikit mau ulang leh. Nah, sekira-kira kita hidup ini jadi orang yang selamat, sekira-kira kita hidup ini jadi orang yang sampai ke akhirat kada ada bermasalah, maka kita harus mengamalkan makna assalam. Yang pertama kata beliau, selamat dari melakukan kecurangan-kecurangan. Hidup kita nih jangan culas, jangan curang. Amunnya dasar ampun orang jangan dikakat, amunnya dasar jatah orang jangan dikakat, amunnya dasar ampun orang jangan dikakat. Rambutan orang jangan diputik bekidip bepadah. Ini mentang-mentang rambutan orang parak jalan, orangnya mintalah janya hot seorang langsung mutik culas. Atau berusaha misalnya bekerja sama berdua, bermodal 5 juta sama 5 juta, perjanjian untung sama untung, rugi sama rugi ditanggung bersama, tapi lalu culas, curang salah satu di antara dua nih. Nah, maka ini maulah usaha tadi kada berberkat lagi. Makanya bila kita berusaha, sifat amanah itu kuat-kuat, jangan sampai kita culas. Di kelas jangan culas lawan kawan, di kantor jangan culas, menjadi pejabat jangan culas lawan masyarakat. Apalagi sampai ada istilah darurat kebohongan, jangan sampai terjadi itu. Culas, intinya culas. Bila orang culas nih ngalih itu bang, udah kawa dikawani pian orang culas nih. Kena takaran bisa dikuranginya, timbangan bisa dikuranginya, korupsi pulang. Korupsi itu artinya lampu korup anda hingga kursi. Nah, pahamannya artinya kada berguna hidup, lampu korup anda hingga kursi, sudah korup anda hingga kursi pulang, kada berguna lalu orang korupsi itu. Korupsi itu keren, bahasa kerennya lah, bahasa kasarnya perampok. Itu korupsi. Na'udzubillahi min dzalik. Sampai diancam oleh Rasulullah, man ghasyana falaisa minna, siapa nang culas kada diakui Nabi jadi umat. Wal'iyadu billahi min dzalik. Apalagi culas lawan bini orang lah, jangan tok. Ada kalau stiker kucing bepandiran bertiga, kucing berdua holo seikong bepatak, nang bepatak ni biniannya adalah hikam nihat biniko je kucing nang kuning datang. Jadi je kucing nang berwarna hirang kada dajar, aku hanya datang mengatam nah aja. Padahal nyam bini bepatak di higa lawang. Nah, itu ngarannya culas. Yaleh kada dajar. Aku asa ada na melihat segilipan jar biniku masuk ke rumah hikam jar. Kododo ya aku hanya rimbah mangatam bini orang. Nah, itu makinnya culas sama sekali ngarannya lah. Nah, artinya tuh mun sudah jadi bini orang dah kawal lagi dipakai oleh seorang. Maka itu jangan culas lah. Na'udzubillahi min dzalik. Lain lalakian, mun lalakian tuh kawajenya dipakai oleh bibini lain dengan jalan nikah lah, nikah. Nah, inje guru tadi hendaklah bebini dua Presiden. Dadawanin jawabnya, Jakarta takoni ulun, lakas ulun jawab tadi. Hendaklah guru Yanor bebini dua, hendak bener. Ayolah, hendak bener. Umpat lah guru bini pian ada di belakang tah.
Empat tay bini ulun paham dah lan ulun nek. Ulun pandir wara. Kada juga menggawi pandir wara. Kada menggawi kada. Tapi perjuangan belum berakhir. Nah, satu, selamatkan diri kita jangan sampai bersifat culas. Ini supaya kita selamat dunia sampai akhirat. Yang kedua, selamat dari dendam, Jersidin. Jangan sampai hidup kita ini ada bisi dendam. Al-hiqdu madmumun. Dendam itu dicela. Jadi dalam mahfudzat Bahari Mahapal, al-hiqdu madmumun. Dendam itu dicela. Memang kita ini bisi amarah. Kita ini ada bisi rasa sarik, bisa muar, bisa jengkel. Tapi ketika amarah itu meluap, kita redam. Itu orang yang pintar tuh bisa meredam hawa nafsunya, meredam amarahnya. Itu orang pintar, kayis, orang yang cerdas. Amunnya amarah kita luapkan, apalagi sampai menjadi dendam kesumat, ini berbahaya. Ya, ini sampai bisa terjadi pembunuhan berencana, kejahatan yang sudah direncanakan matang-matang, sampai nah ini sudah dibacanya, nah nangka ini di sini letaknya, ini nah CCTV-nya berapa buting, nah hitunginya sudah. Ini ngarannya kejahatan berencana, itu dihitung beritaan sudah. Itu gara-garanya apa? Dendam. Nah, selamatkanlah diri kita daripada dendam. Amarah itu memang bisa timbul, tapi diredam, jangan disalurakan. Bila rahatan sarik itu dalam keadaan berdiri, berduduk masih sarik juga, berabah masih sarik juga, guring masih sarik juga lah, meiga obama mai, sakti juga nah kayak itu tuh. Kira-kira lagi sarik tuh kawalah guring ya, Allahu alam kawalah. Ya sudah, ulah aja cara kayak apa caranya supaya amarah itu bisa diredam. Bawa wudu, bawa sembahyang, kira-kira mun sembahyang tuh masih lah sarik. Otomatis kan ada dikecoh pikiran kita nih. Ini sebuting hendak sarik, sebuting mikirkan aku menghadap Allah. Otomatis sariknya itu teredam sedikit demi sedikit. Belajar hidup jangan panyarikan lah. Orang jadi wali kada ada panyarikannya. Orang jadi wali itu berataan hidupnya hilim, sifat hilim. Kada ada panyarikannya. Menjadi wali panyarikan berarti lain tuh. Lain. Kecuali memang ada ciri khas tertentu yang Allah kehendaki untuk beliau. Ini itu urusan sidin dengan Allah. Nah, cuman secara umum Tuhan kada pacang maulah orang jadi wali kecuali dua. Memiliki dua ini, pertama tidak pemarah, kedua berisi sifat pemurah. Itu orang wali. Di kita nyarikan ini jarang mau jadi wali. Nah makanya binian tuh rancaklah jadi wali. Dengar kisah binian jadi wali, jarang loh kok, jarang. Yang terkenal di dunia tuh Sayyidah Nafisah, Sayyidah Khadijah, bini-bini Nabi. Imbah itu Rabi'atul Adawiyah, Sultanah Az-Zabidi. Nah, memang ada wali-wali yang lain. Banjarmasin ada seperti Hubabah Mastura binti Saleh Al-Habsyi. Cuman kebanyakan yang jadi wali itu lalakian. Kenapa? Yo maka jarang bibinian jar. Karena bibinian itu rancak bamamai. Itu tuh mulah orang kada tapi mau jadi wali. Bamamai jagawian. Belajar pang hidup tuh jangan terlalu pamamayan. Binian dengar lah talinga. Belajar hidup tuh jangan terlalu pamamayan kayak itu nah, santai hidup tuh belajar kayak itu nah. Mun daripada henang kayak ini binian menyahot aja toh. Kada tahu panggurui penderitaan kami kayak apa di rumah tangga. Oh iya. Jangan nyepian tahu mulut menguyang ini nah batu gin menangis. Nangar penderitaan kami ini. Mak jurang. Kami ini guru wae dulak hari-hari nangka ini hija terulang. Dari bangun tidur, sembahyang subuh, menjarang banyu, maulah sarapan, memberi makan ni anak, memberi makan ni laki, makanan beimbayan, tuntong bebebasuh, tuntong betatapas, tuntong bedededai, tuntong besasapo, tuntong melap lantai, kena karing kain diputiki, menyetrika. Itu aja hari-hari taputar. Wajar guruai kami mau.
kami butuh refreshing. Jar binian nih. Tuh kebanyakan binian kayak itu tuh rajin. Nah makanya pian nang jadi laki pulang paham-paham. Bila bini pian pina bemamai tarus itu berarti bini pian butuh refreshing. Bawa ke Pulau Derawan situ. Oh, jauh ke Berau situ. Ulun bulik di Derawan situ. Bulik di Derawan, Maratua, Kakaban, Sangalake. Wah, pulaunya Sangalake ngarannya. Ulun takajut negara pulau Sangalake. Ulun di Banjar Sangalake ini bahaya nek. Untung kan ada Sangabini biar ngaran kampungnya. Ya Allah, ulun ini kan ada bulik ke rumah guru belum? Ada bulik dari Mekah tadi, bulik umrah, terus dari Jeddah terbang ke Jakarta, Jakarta Balikpapan, Balikpapan ke Berau. Dari Berau sini, ada bulik ke rumah belum? Ada bulik ke keluar deh, langsung ke Samarinda deh. Kan, untungnya tuh bini ulun 4. Itu untungnya, jangan ada 4. Nah, itu. Untungnya jauh 4 pian, jangan ada 4. Carian pangulo Bagaimana aja lah. Bilanya bini tuh pina mamai sadang dalam laki aneh dibawa refreshing. Sudah guru wajar, hanya rem dibawa berwisata, hanya rem dibawa refreshing, pemamai pulang. Nah itu berarti dasar wataknya pemamayan. Nangka itu tuh cari di rumah kawannya, sekira-kira gawiannya ringan. Jadi bila inya betatapas ada nama dadayakan. Nah kayak itu tuh cari lakiannya kawannya. Nah itu cari. Siapa guru jar kawannya pembantu. Ah itu guru enak digaji saban bulan namu kada hendak menggaji cari ya hadapan pangulo. Nah itu diberi nafkah hari-hari kayak itu nah berdua di rumah rana tuh meringankan beban sebujurnya tuh meringankan beban panggesan bibinian. Oh muka itu guru wajar caranya aku baik sorangan menggawinya daripada hati nak kayak karukut bidawang tiap hari. Itulah bibinian sudah nak kawa dia apa-apa pian. Nah itu pang bibinian. Guru berapa guru? Pian berapa? Bini. Sama aja guru. Dan kita beretaan lah PR kesan kita beretaan itu. Ini kena bini ulun betakon panya tadi nang disambat nang ada bemek tuh. Ada apa kisah biasa nang ini. Apa toh? Utuh nih bina gelak. Tengah malam dari tahu lah tuh setengah 12 sudah. Ini dendam, jangan sampai kita dendam. Sikit gila. Yang ketiga selamat dari iri dan dengki. Jangan sampai dalam hati kita ada dengki. Dengki bisa muncul satu profesi. Petani sama pada petani pada dengkian. Nang pedagang sama pada pedagang. Imbah itu nang bawarong lawan sama pada bawarong. Pejabat sama pada pejabat. Calon sama pada calon. Tuan guru sama pada tuan guru. Beda dengkian toh ada mau nang buhuma mahir ibu pati luput arahnya aku muar beda jawan bupati itu jar kayak nang hendak menyaingi aku aja jurang ikam apa aku buhuma jar nah lucu lagi nek ada madewan kaluong jurang kalua ada membedai nah kayak itu tuh luput ngintanya biasanya satu provinsi itu rawan dengan kedengkian dan kada mustahil itu terjadi kepada orang alim. Nah, makanya doakan orang-orang nambah ilmu, orang-orang yang sudah mengajar, mudah-mudahan hatinya semuanya bersih. Jangan sampai ada badadengkian kayak itu. Nah, kada nyaman melihat mentuan guru badadengkian. Dalam kitab sini juga Imam Ghazali ada menceritakan tanda-tanda ulama akhir zaman.
Salah satu tanda yang ditulis Sidin dalam kitab Asmaul Husna ini yaitu tuan gurunya cemburu melihat anak muridnya mengaji ke wadah guru lain, sebagaimana cemburunya bini lawan lakinya dianui binian lain. Itu ciri tuan guru akhir zaman. Ini ada dalam kitab sini, tahu di bab mana kadingat lun andakannya. Cari ya kitapan mulai halaman 1 sampai pahabisan. Ada toh. Itu toh menimburu, dan itu sudahlah terjadi, sudah bian. Sudah gurunya masammuha bila melihat anak murid mengaji ke lain. Nah, boleh jar sebagian guru kita melarang anak murid itu mengaji ke wadah orang lain kalau kita tahu futuhnya anak murid ada di tangan kita. Ikam hendak mengaji kemana lagi? Nih, ikam hendak apa? Nanti hendak ke? Nah, aku membukakan. Ulun guru hendak melihat Rasulullah baikong. Nah, sini ikam, kumbukakan. Tok dibukakan gurunya melihat inyawan Rasulullah. Boleh melarang anak murid mengaji kepada orang lain. Tapi selama kita kadang mengetahui futuhnya anak murid kita di mana, jangan kita larang. Siapa tahu inya sampainya tidak dengan kita tapi sampainya kepada guru yang lain. Bisa. Makanya jangan ada kecemburuan kepada anak murid ketika inya mengaji ke lain. Kayak itu nah. Naudzubillahi min dzalik. Apalagi sampai di mamai disumpahi pulang. Ikam pokoknya mengaji wadahku aja. Bila wanita lain ikam kusumpahi ilmu ikam kada manfaat dunia akhirat. Humma. Jadi tuan guru naudzubillahi min dzalik. Nah, jangan sampai nang kayak itulah, jangan sampai demikian. Naudzubillah. Nah, kada mustahil, bisa leh guru jar orang alim bededengkian. Bisa benar. Bisa benar pian. Makanya mun hati kada bersih, macam-macam menebar fitnah, menebarkan itu dan ini. Apalagi nih wah ini zaman media sosial. Nah, makanya pesan ulun lawan pian berataan, bijaklah dalam bermedsos. Jangan mudah percaya apa yang ada di medsos. Bila pian dapat sesuatu apapun, pian cerna, pian teliti. Jangan langsung blok ditaguk bulat. Kabung kelenan pian. Ditaguk bulat. Jangan sampai kayak itu. Dicerna dulu. Oh, ada kisah ini, cerna dulu. Ini bisa di HP itu orang mengadu domba. Apalagi tuan guru berbeda pendapat, itu rawan banget dia adu domba. Ulun misalnya lawan guru nih berbeda pendapat, ada yang pintar tataknya video ulun nih, tataknya video guru deng hangkupakannya. Di dalam video ini saksikanlah jar pendapat guru Zaini dan guru Yanur. Di anunya dengarkan pendapat guru Yanur. Karena tok muncul dari guru nih, jadi nak mendengar nih, apalagi dia mendengar nih dasar bungol juga pian. Itu komenannya kan ada dengan baiknya lagi. Wah, dasar bungol guru ngintuk, dasar kada sadarnya menyembati ulama pian. Dagingnya ulama tuh beracun. Hati-hati, kada kualat hari ini, tunggu sampai kapanpun kualatnya itu bisa muncul. Kadang-kadang gurunya sudah meninggal, hanya kualatnya kelihatan. Makanya hati-hati. Kalau kita hendak komen, komenlah komenan yang bijak. Jangan aneh-aneh gitu nah. Ini zaman dusta, ini zaman serba dikemas macam-macam. Makanya ngalih bener nih zaman wahini nih, adu domba tuh nyaman banget orang. Tapi kalau kita bulik ke kitabnya Imam Haddad tuh menulis dalam nasaih beliau, Nasaihud Diniyah kata beliau menukil kalam daripada ba'dus salaf. Sebagian ulama terdahulu menulis la yakunun namamu illa waladaz zina. Orang tuh kada pacang jadi tukang adu domba kecuali itu anak hasil zina. Itu ada ditulis Imam Haddad dalam nasaih. Cuma itu ba'dus salaf nambah ucap. Nah, sebagian salaf. Dibi kita bilanya melihat di HP itu ada orang katuju mau adu domba. Nah, hati-hati itu, jangan-jangan orang itu anak hasil zina. Jangan hendak dikawani, jangan dilewani lah. Kadang-kadang ulama diaduan Habib diadu sama pada Habib. Bah, Habib ini nembujur, Habib ini salah. Kada sadarnya menyembati anak cucu Nabi Muhammad. Kada sadar. Nah, makanya bijaklah mau dapat juga video nang kayak itu dengari baik-baik, diteliti, dicerna. Kita kada paham bawa kepada yang ahlinya. Nah, kayak itu. Nyaman orang maapi wah ini.
Apalagi mun kada bisa lalu bemedsos langsung dilaporkan urusan medsos lawan sidin, bisa keapian sidin, bisa keapian. Nah, orang ini kada paham medsos, lalu ada nang membawa kabar itu dan ini dari HP, sampai akan ke sidin bisa salukutan sidin, langsung bom baik itu dan ini. Mudahan selamat bertahan. Nah yang terakhir kata beliau, selamat dari berkehendak jahat kepada orang lain. Sedikit pun dalam hatinya tidak ada terlintas niat supaya orang lain rugi dan celaka. Hati kita tuh kadada niat sedikit pun hendak menjahati orang. Kadada dalam hati berkehendak supaya orang lain jahat, supaya orang lain rugi, dada. Kita berusaha sebaik mungkin menjadikan diri kita ini sebagai orang yang selalu menebar manfaat, menebar kebaikan untuk orang lain. Jangan sampai ada sedikit pun dalam hati hendak mencidrai orang lain, hendak menjahati orang lain, hendak merugikan orang lain. Jangan sampai terjadi. Ini beritaan umat Nabi Muhammad. Kalau kita rugikan, apakah kita membuat Nabi Muhammad himung atau maulah Nabi Muhammad jadi sedih? Orang lain dibunguli, orang lain dibungulani, sadih inya. Orang lain dijahati, sadih inya. Umat Nabi sadih, tentu nabinya pun sadih. Jangan ada berkehendak jahat lawan orang sedikit pun. Sekalipun orang itu sudah jahat lawan kita, tetap dalam hati kita kada mahandaki sidin dapat kejahatan. Jangan sampailah terjadi ada orang menjahati kita lalu kita menyumpah-nyumpah. Jangan. Coba kita balas kejahatan itu dengan kebaikan. Sebagaimana ahsin ila man asaa ilaika, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Orang nyambati kita, kita beri duit. Hakon lebihan kita. Bahkan akun guru aja bungulan jar. Lawan wadah kita ini dah kalau dimulai ulah buhannya pencarian. Hari ini nyambati J sampai 3 pulang jar. Apa diberi duit terus bang. Tapi kita lihati ulama-ulama kita terdahulu, Said Muhammad Al-Maliki di Rusaifah Mekah. Disambati orang macam-macam, ente musyrik, ente kafir, ente ahlul bid'ah, macam-macam disambati. Tapi bagaimana balasan sidin? Malah diberi sidin duit. Orang namanya nyambati diberi duit, bahkan kada sedikit, 1 tas, 1 koper diunjuki sidin. Bahkan ada buku yang spesial mencaci Said Muhammad Al-Maliki, diberi sidin 1 koper duit. Nah, kada kegempangan kita mana kawan gitu. Abah guru sakumpul disambati orang seperti itu juga, bari duit sidin. Ini kawannya kita contoh. Ada orang menyambati kita, kita kirimi amplop. Tulisi doakan aku, mudahan aku selamat dunia akhirat. Nah, itu aja di amplop. Tanda tangan seorang. Nah, ya tanda tangannya berputar, kayak obat nyamuk kayak itu nah. Tulis jurang nama lengkap, cukup sudah itu jar. Tulis jurang nama lengkap pian siapa itu sudah cukup jar. Sakanya ngaran ulai. Itu cokai tanda tangan kayak obat nyamuk baulai nang itu sudah cukup jar. Sudah cukup dan jelas ya tuh kisah almarhum Guru Bakri itu. Cukup dia tanda tangan kayak obat nyamuk aja cokai ngaran ulai. Udah bener. Allah ya Rabbana. Banyak ulama-ulama kita nang kayak itulah disambati tapi sini membalas dengan kebaikan. Bahkan Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi sahibul maulid itu setiap hendak guring sidin berdoa Allahumma sameh ila man asaa ilayya. Ya Allah hapuskan barataan kesalahan orang nang salah lawan aku. Hapuskan ya Allah. Saking bersihnya hati Habib Ali itulah. Kadada mah hendaki orang lain celaka. Lo kopang orang tak salah lawan seorang, mudahan bedulat, mudahan katulahan, mudahan mati kada behinak. Ada orang kayak itu. No. Kadada Habib Ali na kayak itu. Malah didoakan sidin, dipintakan ampun. Dan ada sebahagian pendapat yang menyebut kada diangkat derajat seseorang itu menjadi wali kecuali ia selalu mendoakan kebaikan kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Ini orang ini lakas jadi wali lah bahasa kitanya. Lakas orang ini jadi wali mun kawa mendoakan orang nang jahat lawan kita didoakan baik. Mun kawa kayak itu lakas biar jadi wali juran toh. Biar kada tapi pa amal pa ibadat. Paribahasa toh nang sunatnya kada tapi juran nahajud belang kambingan.
Awam kita nih manhajut, awam bener, rancak tak tinggal tahajud terus terang aja ulun gin kayak itu aja juga. Rancak tak tinggal tahajud. Rancak tak tinggal tadi bang, jauh hendak mengamalkan amalan Syekh Saman ya lo. Ngejar Syekh Saman, alaikum ya auladi biqiyamil ashar. Fa inna sahya fihi afdalu minan naimi walau lam ya wa illam yakun masyghulan bil adhkar. Ayo aja Syekh Saman lazimi bangun di waktu sahur, karena orang nang bangun itu lebih baik daripada nang guring sama laman suntuk. Sekalipun kada berzikir napa-napa. Ini pun kita jarang terbangun aja kada. Lah orang bang hanyar bangun. Untung juga pulang dan jam 9 hanyar bangun. Duha bakunut. Bingung kawan, ikam semua yang duha kah aja kawan, tapi bakunut. Duha bakunut aneh bener. Nah, mun handak lakas kita diangkat Tuhan jadi wali, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Ini sulit memang diamalkan. Dan ini biasanya dites oleh Tuhan terus. Bila tahu ilmunya nang ini, biasanya dites oleh Allah. Nah, tahu-tahu aja pian. Mbah melajari anak murid berkisah nang kayak ini deh. Nah, tak nyampaikan kisah ke anak murid, sabar aja bila dijahati orang, sabar aja. Tahu-tahu bulik sandal hurupi orang. Ketika sandal tanpa huruf, nah apa reaksi hati seorang? Tak, perhatan dapat kabar sandal dihurupi orang, maka sandal seorang larang, nukar di Makkah, ada orang jual di Indonesia. Nih larang harganya, dihurupi orang. Apa reaksi hati pertama? Kalau dalam hati pertama bereaksi, bah dasar bungol nama ambil nih kada belampu sama sekali. Belum lolos lagi berarti nih. Belum lulus lagi orang nih. Nah, amun orang tuh tak langsung dapat pertama, ya Allah ya Rob, habis rezekiku maka yang ini sudah. Rezeki maling, alhamdulillah mudahan inya berberkat. Wah bagusnya didoakan kayak itu. Mudahan inya berberkat, mudahan inya sugih, kawan nukar sandal banyak pada nginto. Mudahan inya bisi pabrik sandal. Kawabian kayak itu lakas jadi wali, juran toh. Lakas jadi wali. Kan maka kada alang-alang lah sandal tuan guru huruf ibuhannya. Karena inya sadar sandal itu berkahnya luar biasa. Kira-kira nah kopiah tuan guru lawan sandal tuan guru berkah namana. Kira-kira buhan pian aja. Kikiraan ini kan usah bedalil kan, kikiraan aja. Kira-kira berkah kopiah kah berkah sandal kah? Kenapa? Maka sandal. Iyo, wani jawab, wani tanggung jawab. Kenapa? Maka berkah sandal yo. Karena sandal itu menyandang seikungan barat awak tuan guru. 60 kilo baratnya tuan guru, 60 kilo sandal menyandang. Mengkopiah cungkong di kepala wara. Santai aja kopiah anakannya. Tapi sandal seikungan di sandangnya. Makin kenal tuan gurunya barat lagi sandangannya. Makanya berkat lah sandal tuan guru tuh. Makanya biasanya khadam-khadam sandal tuan guru itu lakas jadi. Nah makanya anak murid rajin di sekolahan tuh berabut memutar sandal paguruan. Berabut memutarakan ya ada bahangkop. Berabut memutarakan sandal paguruan tuh supaya dapat berkah. Karena ia tahu berkah kayak itu. Nah ternyata maling pun mengincar berkah. Sandal tuan guru tuh diperhatikannya. Tuntung cara mah hilang. Rupanya khadam nih lengah sedikit. Kada betas khodamnya. Kalau guru rajin di wadah kami itu abah guru rajin tuh betas sih den, ada khadamnya betas. Jadi mbah tuan guru memacol sandal buatnya di tas. Kada betah hilangin toh. Ini kada bandak besusun aja maling mencar. Belum juga guru bulik jarnya. Cuntarnya berdahulu. Nah, mun tuan gurunya kada sabar toh sama nyumpah toh. Serpungol jar. Sandal sudah diamanakan oleh panitia, hilang juga lah. Bepala bener mungol bener. Harumbu batang malamanan. Ini berarti orang ini kada lulus. Tapi mun sidin nang lulus tadi yang didoakan sidin tuh mudahan sidin nama nyuntan sandalku jadi orang alim. Nah, baya esok pas kelihatan ada nang pak alim benar. Anak murid seorang nih alim banget. Asalnya pembuntetnya di kelas esok hari jadi pak alimnya. Curiga dah aku aja guru. Gini sako malingnya.
didoakan sidin nang kayak itu ya. Nah orang nang kayak itu tuh lakas pian jadi wali, lakas tapi berat amalannya leh. Kira-kira aja nah sanggup lah pian kayak itu ya. Kira-kira nah tanyakan dalam hati pian yang paling dalam. Kira-kira orang jahat lawan pian, sanggupkah pian berbuat baik lawan inya? Takuni dalam hati pian yang paling dalam. Ulun pun masih sanggup-sanggup kada-kada. 50-50 berarti lah. Mun sanggup kada-kada berarti banyak kadanya. Ini sanggup-sanggup kada-kada. Itu masih kita latihan kayak ini. Latihan dijahati orang, dong dicaci maki orang. Dong disambati orang. Dong diwawak orang ke hulu ke hilir. Difitnah orang itu dan ini. Sanggup kada menyandang. Sanggup kada menyandang. Dan itu tuh kalau pian sanggup, derajat pian terus akan dinaikkan oleh Allah. Nah, makanya sabar aja. Nah termasuk sabar kada mendoakan bini nang panyarikan itu dengan doa nan jahat. Bini seorang tuh biar kayak apapun bini itu jahatnya kan seorang, jangan didoakan jahat lah. Bini seorang pang, nah, bini ini pamamayan bemamai hari-hari kena rinjing ditawakakan, kena panci tarabang. Bini nih jangan didoakan jahat, doakan nang baik, mudahan ikam jadi wali. Doakan kayak itu bini nang pamamayan tuh. Siapa tahu seorang berdahulu jadi wali berkat dimamai bini. Itu tuh, makanya diharagu bini mau pipikat gitu. Diharagu bini pamamayan tuh diharagu. Jar Habib Jindan ya pernah sidin berucap kene. Salah satu ciri laki-laki yang baik dianugerahi Tuhan bini yang cerewet. Nah, pian takone diri pian masing-masing. Bini pian di rumah cerewet kada? Bilanya cerewet berarti pian orang baik tak? Oh berarti nong solehah bang guru, nong solehah tuh lebih bagus lagi. Maksudnya nih salah satu ciri lalakian baik itu dianugerahi bini cerewet. Dari kecerewetan bini itu bisa menambah kita lebih bijaksana. Itu telah engin situ gen naulun sampaikan. Mauk sudah nih. Jam 12 kurang saparapat. Ya mauk juga ya sudah. Nah nyatanya mauk lintuhut sakit dulu nah. Guru sakit kali lintuhut pian. Kadaan kalah ulun nanung kesakitan kayak apa kalah nantu ya Allah ini melihat semangat sidin nih lah masya Allah dua masya Allah ya Allah ya masih aktif guru. Nah kayak online non offline aja guru masya Allah sidin 77 tapi masih luar biasa istiqomah nuntut ilmu. Ingat di Martapura di Kampung Melayu itu hanya raja meninggal tah Kai Masri itu mulai mulai dulu sampai sidin tuha istiqomah mengaji lawan ayahan ndak guru Kubah dan guru Munawar. Orang lain subuh-subuh itu santri-santri Darussalam. Sidin panuhanya sudah bungkuk sidin kayak itu. Panuhanya sidin hadir istiqomah sampai meninggal dunia pun malam Jumat. Masya Allah sampai akhir hayatnya nuntut ilmu. Tuhanya nang kayak itulah. Ini jadi cambuk gesan kita na anom nih. Sidin 77 tetap aktif. Bahkan jar guru tadi sidin minta doakan supaya meninggal dalam keadaan nuntut ilmu. Mati syahid itu. Cita-cita sidin seperti itu. Kita na anom bang. Koler-koleran lah. Nuntut ilmu. Rasulullah bersabda ya Ibn Mas'ud. Julusuka sa'atan fi majlisil ilm la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min idki alfi raqabatin. Hai Ibn Mas'ud, duduknya engkau di majelis satu mat, kada menjapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Duduk di majelis saja, beranai nak kayak unggut. Ya lo beranai aja di majelisnya, kayak itu pahalanya. Wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Engkau memandang kepada wajahnya orang alim bimakna binadratil mahabbah dengan pandangan cinta itu lebih baik bagi engkau daripada basodaqoh 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. 1000 ikung kuda, anggap aja seikung kuda 20 juta kali 1000 berapa M duitnya. Lebih baik kita maitihi muha tuan guru, muha orang alim daripada kita menggawi nang berapa sedekah M-an itu tadi. Ada pahala jalan alternatifnya cangangi muha tuan guru. Nah itu tuh untungnya pahala mencangangi muha
Tuan guru. Kan apalagi jadi bini guru. Nah itu luar biasa untungnya. Makanya satu kebanggaan, satu keberuntungan tatkala bisa tapalaki wan tuan guru. Nah oleh karena itulah maka tuan guru ini jadi incaran. Nah karena kada hanya pahala memandang nan didapat, mun jadi bini tuan guru mulai ujung kepala sampai ujung batis itunya melihat. Ujuran toh. Makanya barokah, barokah. Ayo, ayo semangat. Kan mau kalau tah malam lo mau aja. Semangat, enggak. Semangat itu mendapati tuan guru. Ya Allah ya Rabbana. Banyak orang yang ambil berkat wan tuan guru, bujuran. Banyak tuh orang yang ambil berkat wan sidin. Ulun guru aja jadi nang keberapakah asal tapalaki wan pian. Kan kayak apa? Nah makanya jadi bini tuan guru pulang deh. Ini jadi bini tuan guru banyak-banyak bersabar. Kenapa? Karena laki pian itu bila di rumah jadi laki pian, bila di luar jadi ampun orang. Pahamlah jadi ampun orang, ampun umat. Jadi bila jadi bini tuan guru paham-paham. Mun di luar pina ada nangnya lain-lain nusia atau balangnya. Ada nabi nang kada kawat tamu tuan guru. Budel. Ya ada nang kada kau maarit kayak itu nah. Ada nang kada kau maarit kayak itu model kayak mengungkapkan rasa kagum itu berlebihan. Ada bujuran toh. Maka bibiniannya lain babnya pian lain kayak lalaki amun inja dasar kada tahan binian tuh lain nya lain nya model kayak apa kah kan mau kalau jam 12 udah parah kali. Nah intinya nah kayak itulah intinya tuh sudah luar biasa. Nah kita masya Allah lawan sidin istiqomah nih jadi pelajaran gasan kita nang anom jangan koler ka majelis habis jangan koler majelis ingin sinilah nah ulun sampaikan nih minta rela banyak mangaradau banyak mangalilo pandir banyak maok ya ini faktor tengah malam mungkin juga minta rela lah ingin sinilah minta rela namana nang baik pian amalakan namana nang kada baik jangan diamalkan tuh kabungulan ulun sorang. Jadi ibarat apa namanya ada nang bagus pian ambili nang bagus-bagusnya tuh amalakan namana nang kada baik tolong dimaafakan nih ulun nembungol ulun nang salah karena menyampaikan nang kada bagus minta rela ulun lah mudah-mudahan kita panjang umur barataan sehat walafiat diluasakan Allah rezeki nang halal kabul barataan hajat namana balum babini mudahan lakas babini namana balum balaki mudahan lakas balaki namana balum ba anak mudahan lakas bisi anak namana sudah bisi anak mudahan anaknya barataan salihin salihat mudah-mudahan kita barataan hidup beriman meninggal pun nantinya dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah mudahan kita tetamu lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau umur kita panjang mudahan rancak berdapat nabi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang mudahan rancak tulak haji. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang mudahan kawin lagi. Ada ingin situ aja begaya aja lah begaya pampihannya tuh begaya aja nggih minta ridho minta halal dunia akhirat lawan pian sabarataan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu jazakallahu. Alhamdulillah kita